Randzi hale, ye we ubala mbaba ho ndro na mdzadze ho ndro na mastehi na adabu na hishima, kutsiswiruke mdrume haho ngudjo stehi mdzadze haho, kutsiswiruke mdrume haho ngudjo stehi mbaba haho, yapvo mbaba haho ngena haki ya harayi wakati u. Mdzadze haho ngena haki ya harayi. Awi, sha eka ngawe swiri nizo, uhanyu wamba kwana ukiri, nipare unike débat iyo ba ngodjo. So nipare unike débat. Ye hadisi isi. Nipare unike débat, ba ngwadjo hosiwe mémoire harimwa segondi, ngwadjo hamba narumbize maudu. Ah, mkana baraka. Shele mratsadjani hadaya hanambia mswalata, mbaba ngwa haraya, eza bari. Hari la mdji, karidja la mdji mdzima, ashe. Neleze za kweli. Tsina mbendra. Mbaba ngwa za bari. Ye ubala mdzadze ho ndro, ubala mbaba ho ndro, ye umgadji, ngawe djewe naye, ye mdrume humbala mastehi, humbala ha adabu, ye hudjadji. Lazima, awi, watukufu. Waislamu na rendza tu bo watukufu. Mdzadze Khadija ngutowo ye discours yahahe. Ayi mdzadze, mdjoni sami ntsoma mdzadze Khadija, wala mdzadze Nafisa, ngutowo ye discours yahahe. Harimwa ye ndola ngwelezo ukana Khadija, woyi mwanamshe ikao, randzi hale, ye mwanamshe wahamba na urenda, hazimatan jalil sharifa. Ma arada Allahu bihadha min alkarama wal khair. Harimwa ze karama, ne ze kheri, Mngu ya mkusudiyazo, ndo ukana, wo usiku unu, yenge mtukufu harimwa wandru wa Maka. Kapvatsi udjwamba Khadija harura. Kapvatsi udjwamba nu Khadija ula katsahundra mdrume, leo yinu nizambao. Ngena nasaba Khadija, ngudjulwa ha twabiya ndjema, haina mdru ulo Maka ngumwandzo yamlole mdzadze Khadija. Tsibahi, sharafa, yena utukufu Khadija woyi. Wa a'zamuhum, wa aktharuhum amwala, ye mengoni mwe matajiri wahuu wa Maka. Kapvatsi udjwamba bese pvala hahadalwa ni mdru ulo na mapesa, ye mwanamshe karantsa djarenge mdru bese yala mapesa nde yambabaisa, mdzadze Khadija kadja hafiliha na mapesa, kadja dunga mdru ha mapesa, hauka ye tajiri Khadija. Inde discours ya mdzadze Nafisa nde utowo hotengweni. Mashallah, mdzadze, wallah, la, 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 la. Wandru wadungo dharau wanashe wanu. Watsodjoka wanashe wanu. Wandru, ya Allah, ya Latif. Mdzadze, oh là là, quelle fasaha, quel discours, quelle fasaha, quel discours. Yaani, hutuba ya utso baza ze hanywa zaho wanafiki, na ubaza ze hanywa zo wandru wa Abu Jahali, yedjo ndarohe pvala mbe, pvala hamdungu za bari, bese mali. Nafisa amba kadja mdunga ha mali. Ye pvala hamdungu bese, hamba wola ye mtukufu rangu hale. Ye pvala Nafisa hatowa ze habari mdzadze Nafisa. Mdzadze Nafisa hatowa secret. Hamba wa aktharuhum amwala. E mwanamshe woyi Khadija, ye mengoni mwe matajiri mahuu Maka pvanu. Kapvatsi udjwamba uka hababaiha na mali nde mana yalolwa wo ne mdru woyi. La, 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 la. Wa kullu qawmiha harisan ala nikahiha law quddira dhalik. Ngamdjuwao kana nyi wandru wa Maka piya, haina mdru ngwendo mbiyo yamlole, eka mhundre nafasi mdjo mlola. Eshele ye ndola inu yehisa, watsidjo dja mdru yapvo hammenye, hadjwamba, ye Khadija wola ndo, wola kadja nistahiki, mdru adjo dja maudu hamba ngwandzo yammenye, sidjini, yamvumbuwe nayi, bara lolwa ni Muhammadi, basi namdjuwe nyi wandru wa Maka ukana, ye mwanamshe woyi, nyontsi piya ngamwandzo mumlole leo. Namzireconnaisse leo, uka woyi mwanamshe mtukufu, watsidjo dja mdru maudu hadjamba zindrwadji. Nganyi mazahidi namziwone, nganyi mashahidi namziwone, woyi hatukuha, re mtukufu ngamwandzo mumlole, mtsidjwamba, e uwo nde pvi uwo Khadija, namzambe leo ba nganyi mazahidi pvanu. Mdru atsidjo roha pvo enda amba zindrwadji. Wa aktharuhum, subhanallahi mala, wa qawmiha harisan ala nikahiha, law quddira dhalika, qad talabuha wa badhalu al-amwala. Hambe wandru wa Maka, Allahu Akbar. Woyi mdzadze Nafisa ngutowe secret. No, namtiniye mdzadze Nafisa GM, mwandzani ukadjao. Mwandzani, ebe dunia leo inu mdru kudjo hundra mwandzani dja mdzadze Nafisa. Ani muzisoni bo wadzadze. Ebe wandzani wahanyu mlo nawo kweli, waungwa uhama mdzadze Nafisa. Waubaliye ha roho ndjema, na niya ndjema, uwambiye, wende waufanyiliye hata ndola, watsahe wola ulo mwafaka nawe, wadjibiwa, wende wapange ha tartibu hata ndola idje, uhundre wola umwandzao ha furaha, yadje ho trengweni, yadje utukuze, yaunike sheo, yauswifu, yaonese uke mndru, yauswifu ho marengweni, yauswifu ho trengweni, yauhose ze nkudi zahaho, hata aibu yaibaye, hata tabu yazibaye, aibu yazi, yaani, yauhose ho trengweni, eba kweli wandru waungwa, ani muziso ni wadzadze, eba wadzadze hama nda wao, wandzani wanyu nde kelinu. Nganyina wo wandru wao. Eba wandzani waungwa wo duniani wendji pvanu, ngamdjo nambiya eba wandru hama nda waungwa wanga. Bo fuendelea ngamwendeleo, sha hakika discours ya mdzadze woyi, yini etoni swafi. Woyi mwandzani swafi. Woyi tsi mwananya Khadija, woyi tsi mdzadze Khadija, sha woyi mwandzani. No, wandzani ukadjao. No, wandzani ukadjao, wallahi. Wandzani, ami, c'est comme ça. Woyi tsi mdzadze wahe, woyi tsi famille. Woyi tsi mdzadze wahe, tsi mwananya, sha woyi mwandzani wahe. Mwandzani, no, mwandzani ukadja. Ebe wandru wandzani wa kweli wanu ngwao wanga pvi dunia. Ngamdjo nambiya ka bo fundi wandzani wa kweli ngwao wendji, ngwao 50% uswasa, ka bo fundi wandzani wa kweli. Ngodjo zunguliya hata uparise 20% au 10, au 5. Na mtsonambiya harumwa commentaire yapvo, e wandzani wa kweli walo harimwa e dunia inu ngwao wangapvi, ngamwangaliyo, ngamdjo udjuwa mdjibu, eba o wandzani wa kweli. Ni mbondzani. Les amis vrais dans ce bas monde. Wakubaliya mndru za kweli ho moyo ne niya, na nvuu na mali, yaani, eba wandru wao ngwao wangapvi harimwa e dunia inu kombi, wandzani wa kweli swafi. Mndru ngu pariso wanga harimwa e dunia inu. Ngamdjo undjibu. Narende zatru harimwa ila hutuba ya mdzadze Khadija. Ya mdzadze Nafisa, mtsamba Khadija, na mnisamihi mdzadze Nafisa. Nafisa ngwelezo kana. قد طلبوها وبذلوا لها الأموال. Na mdjuwe uka wandru wa Maka, watsaha walole Khadija. Haina wa mapesa hatowa, haina wa mali hatowa, ngamdjuwao uka Khadija woyi mtukufu wa twabiya ndjema. Watsudjodja mndru yapvo maudu hadja hammenye, hadjwamba Khadija bese habadiliwa ha mali, bese habadiliwa he motro wola, habadiliwa he mndru wola, na mzidjuwe ndro, uka Khadija woyi mdja mumtsaha haraya, ze famiyi zahanyu zibaliya mali zidja haraya, mkubali uka yena twabiya ndjema, ye mtwahirifu, ye kadofanya zina, kafanya ushamfu na twabiya mbi, hamba mtowa mali, ze famiyi zahanyu ngamzidjuwo, wala mdzadze Nafisa nde wambo, hamba ngamdjuwo ze famiyi zahanyu, zadopve ha délégation hunu, zika udodja zetsaha Khadija, Khadija haraya, mtsidjodja maudu mdja mumdharau mumsisi ntsini, bahari halolwa ni mndru mtsoumwandza. Muhammadi woye kamdja kamtsumwandza, hau ngamwandzao, sha mtsimenye Khadija, yenye, woyi namzishahidi ye pvanu. Mdzadze Nafisa ngwendele, ya salam. Mdzadze Nafisa apvaha ngutowe secret. Mdzadze Nafisa ngutowe secret amba, فأرسلتني دسيسا. Ndo ukana mdjuwe ukana pvanu Khadija yende yanipveha agent secret. Pvanu yende yanipveha agent secret. Pvwatsudjoka mndru yapvo, hadjwamba ukana, bese pvala Muhammadi ngudjulano na Khadija, kwatsina mbara contre itso tsi biashara. Kwadja paro hadisi ndrongo za mndrumme na mndrumshe, au ka ngudjoka humlola, ba nyi handza hamba zindji, esheleke ndola ise utsudjwamba uka, ipvala kadjaka mwandzani wahe, ipvala yetsi mwandzani wahe, ngani mdjulizo nyi mzidjuwe bo tengwe. Endola yehisa mtsidja mvumbwa Khadija, uka bese pvala haka udjuwa Muhammadi wakana rencontre, ba izo zo ukiri nyi wanadamu nyi handza hamba zindji, no mdzadze Nafisa woyi tsi mkubali, hamba فأرسلتني دسيسا, hanipveha agent secret, nende na programme ndola yinu. Hata Muhammadi kadjaka udjuwa, wala Khadija kadjaka uzidjuwa, mi nde narumwa naka upange ndola, ba nyi wanadamu nyi wababufu. Na izo kweli mdzadze wo yawono hule, bofu, wallah, hata eduna ya leo yinu zo tsohambwa, wetsolola mndru, kudja paro fanya mba ndrongo we naye, humlola, hudja hudjusizwa kabla uka hawa raha hera. Na pvala zila ndapvo. Pvala mtsonana he kudura ya Mngu, he mariziki yadja humlola. Wotsodja hudjusiziwa. Ula ka hawa rahe. Pvala wapvuwa mbe hata. Nge waka ulola kuta wa unafiki neze ndrabo. Baidi hunga wanadamu, mdzadze Nafisa we ngudjuwe mentalité ho wanadamu swafi. Ngwandzo ya kase ndro. Ya baye ze ndrabo izo zitsidje tsena. Ko mdzadze Nafisa ngudjuwo. Na izo tsi kweli. Ngapvo we, ngapvo waka uka hawara ya wandru wafanya mbi. Ngapvo. Ngapvo waka uka wafanya madhambi. Wotsodjuwa mndru ndola ifanyishiha hata kwadjafanya ndrongo ngwao wendji. Alhamdulillah. Iyo kheri. Yo ngo wendji. Kudjafanya mba ndrongo wala haramu wala tsi djindjini, sha Mungu awanike mariziki. Yo ngiyo wendji. Wakohundra ze neema izo. Kwadjafanya ndrongo mbi, kwadjaona nari mwa haramu, sha Mwenyezi Mungu abuliye mariziki, wafanye ze ndola za halali, za baraka, alhamdulillah. Ngarishukuriya, oka zinde kina rahundra ze neema izo. Karidjaka udjuwa mdrumshe wala nda, sha Mwenyezi Mungu harinike mariziki yao, harinike ze halali izo, ne za baraka izo, rende rihundru daho djema, la kheri, na furaha, daho la adabu, daho la mastehi, la mdzadze wa adabu, na makoko wa adabu, na wadjomba wa adabu, na wadzadze adabu, warirenge, warilozo wana hao ha mastehi na adabu, nasi karidjaka udjuwa wana hao, wala karidja paro kasina, wala karidjaka wadjuwa, sha ritsorengwa ha mastehi na adabu, alhamdulillah, yapvo tsi nda mamiche nganyi wendji. Hina mndru yapvo ngudjo djitowa ushahidi uka ngapvo wendji yapvo, walolo wandru washe hawo, warengwa, no kwadjaka wandzani, kwadjaka hawara, kwadjaka nono, imariziki yadja, Mungu awabuliya, wadja watsaha, ngapvo kata wotsonana usiku dzima, ye ndola ifanyiwa, alhamdulillah. Ngapvo djuto ushahidi, ngapvo kata wotsonana, tsidjibwa nawe mwandzo, andzo dahoni udje utsahe. Mrafikiri la bêtise, wone mndru hadja, hadja hatsaha, ye ndola ifanyiwa, wallah, ngapvo hata kukoka, hata kwadja wawona, dja hata wafungu ze ndrongo pia, wa usiku waonana, usiku wakahumbiziwa, ze ndrongo zifanyishe hata, ngapvo, wanadamu. Wallahi lazim. Na reza tu watukufu ngamdjo unisamihi, sha tsikandza nizame ukana, mdzadze Nafisa, woyi ngudjuo ndro, ye mentalité, ngwandzo yabaye page iyo, watsidjodja mndru. Hadja hata ndrabo, hadjo amba uka, ipvala Muhammadi haka mwandzani wahe, ipvala Khadija waka udjulana dje, mdzadze Khadija, yatsidjodja hakazwa ndrabo. Hau mtrume, hadja hakazwa ndrabo, uka pvala haka udjo nono. Mtrume haka ufanya hazi biashara, djo wandru waka urumwa na Khadija. Sha eka djaka na mahadisi ye na Khadija, wala mba mahadisi tsuka uyontsi. Pvahe mdzadze Nafisa ngwandzo yatowe ze ndrongo izo ba wanadamu wandza ubabufu wa ndrabo na unafiki na umenya wandru. Surtout eka wawono mndru halolwa ndo wakati waka udjusa ma panique. Hawawono mndru halolwa ndo wakati waka udjulusa ze panique. Iyo mengoni mwa ushetwani, woko nguwona wanadamu wendji wa Komori. Bofu, ngapvo wanadamu wendji wa Komori, woko ngwawona ndrongo za uki ushetwani. Danger, dayi. Pvala ngapvo, ngwadjo wona mwanamshe ulo pvala kadjalolwa. Kwana henda wamtsaha wamlola, kwana ughafiliha naye, kwana amba ye udjisa, kwana amba ye mwema, jamais. Sha ye ajali yatsilolwa. Ye ajali yatsilolwa. Ye lolwa, wotsodjuha pia. Pvanu tsifu hawe ngamhandzo. Nafe shetwani, epvanu kudjaka uniwona pvona kapvanu. Wallahi lazim. Unu shetwani, ushetwani. Wo kwandza weni mndru yalolwa. Ila ndo wakati waka udjuha, ili watsomsijini, wammenyele ndola, na mahaba ya ushi, na mahaba ya ndrabo, ngamhandzo. Ye ko kamdjaka uniwona pvoko tsika pvanu. Uka uniwona reka upvirana pvanu, kudja paro nambiya ka ngonandzo. Kudja paro nambiya ka mndzo nambiya mdzadze aho ka ngonandzo. Epvanu leo mtsodjuha. Mhafili. Basi wakati mndru wona wo udja wendje ni mndru yatsamba, ngamhandzo. Ngamhashi. Ye unandzo, nde yaniwona na valeur, yadja yantsaho hatru, na umbiziwa naye, wakati mwaka uniwona mwatsuniwona hindru. Mtsidja pvaha mndru ndjitsi na ndrabo na unafiki. Wallahi lazim. Tsena na mwishindo bwana shwatru. Bofu, yo c'est la réalité. C'est la vérité. Yedjo kubali nguro dwatre jemu yapvo ka bofu izo kweli. C'est la vérité. Mndru nasubuti yambiye mndru kashi, eyaka unandza, nde yatrende yaniwona na valeur. Nde yatrende yaniwona na, nde le premier mari. Ye mndrume wa handani yadja yawona na valeur, wola mndru mstehi, wola yaudjuwa hahumuradhi. Ne mndrumshe wa handani yahuona na valeur, wola yaudjuwa hahumuradhi. Hauka waka wanawashe wendji no kwadja huona hindru. Waka wanawashe yapvo kwadja huona na hindru, kwadja huona na valeur. Ye mwanamshe yahuona kawe mndru wa valeur wa handani, nge wasa wakaudjuha, wola mndru mstehi. Ne mwanamme yahuona kawe mndru wa valeur, badi waka wanaume wendji no kwadja huona bo mdzadze. Bo mwanamshe, basi wotsomidza hata hulolwa. Wotsomidza hata hulolwa, huona wandru wadjuha ye groupe, huwandiso parwa, pvala tsika huona sha tsika muhara uhwambia, pvala ngamhandzo, pvala tsindo tamani ndje nihulole, wakati ula wandiso towa makado, pvanu tsika na portable, pvanu mwandzo nihulalike, pvanu ngamwandzo nihu invite, ye kudjadjuwa katsi lolo, atsidjuwa sha pvale roho, ye roho irende na uka uniwona rane dja lolo, bo shetwani. Apvasa ibadi kweli pvanda wala Mungu yamba من الجنة والناس. Pvanu ngapvo mazetwani wanadamu na mazetwani madjini. Wanda wala mazetwani wanadamu. Pvanu apvaha, pvona lolwa nda uniwona uka pvanu mi mwanamshe. Pvala ufikira mdjorura, ntsina mndru djonandza. Apvaha waona natrilwa maana, nda pvwandzo urudi unimenyele valeur hangu. Wallahi lazim. Hauka pvanu wotsoona wandru hama pvala kwatsina valeur. Wotsodharau wanawashe wono ka ula katsina valeur, wono ka ula katsina maana, basi eka waono, ula mndru wa maana djau, ndo katsoka udjuwa. Waono pvo watrilwa maana, waoneha kawe mndru, mdzadze waho yadja yatsahwa, ohanyu watrilwa sheo, efamiyi wanikwa utukufu, la ndo katsoona wanaume wakwandiso buje, tu, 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 ngamhandzo, ngamhandzo, kamtrawa batsi ka pvanu kamdjaniona na valeur. Kamdjaono hatru na valeur, mriwono tsi hindru, leo natrilwa maana mtsidje mnimenye. Leo natrilwa maana mtsidje mnimenye. Mnihadaya na unafiki na ndrabo, be kamka unandze djo kamdja. Hale. Wallahi al-azim. Fundi, ngodjo deziwa, eni ngamina haja ko yende kweli. Haya, namtre GM spécial yapvo eshele katsi dezo mbapvi ze GM izo, zidje zidoni pompe ya mbapvi, esheleze yapvo namba ze kweli. Haya, bofu. Wanaume ngwadjo hudeya uka ngomenyo marché. Na wanawashe wadjo amba kutrawa bwana, mi ntsina haja, yo nde vérité. Tsiko mwambia nyi bo wanawashe mtsikubali mhadalwa, na nyi mtsikubali mhadalwa. Eni udjo nerve hana nerve haya, GM na ipvire yapvo, eka ipvire ni pepe ya mbapvi tsabu tsamba ze kweli, eka tsiholelwa madji ya nkudi, muhimu tsambe vérité. Narona, fundi, narendza atwesheleze habari, bo watukufu, ngamfikiri uka wendji pvala ngwamba uka izo kweli bo fundi za habari izo, izo ngazidjiriyo ho midjini, tsena ngizo zindji mwono commentaire pvala zapvilo ka hakika, izo kweli, izo kweli suka ho midjini ho mirani, wandru wotsorilawo kokana haja, ye ajali watsione mndru mdrume, halola mndru, hau ngwandzo alole mndru, ngapvo ko wo midza mndru alolwa, ngapvo ko mndru kawahi alolwa. Wotsodjuha ili watsomenyela mndru. Ngapvo ko woisha kari pvala mndru pvi ngulolo fulani, ndo katsoka udjuha. Hadja pvala mndru pvaka handza ili watsomenyele ndo la itsikiri. Ngapvo ko wo midza hulolwa randzi, nge wa utiye shonga wandza umenye. Ngapvo ko kwa midzi walolwa, ndo katsoka udjuha. Pvala mndru pvaraka mwana hahe haparo nambia hadisi yahe mwana hola. Pvala mndru pvaka ndzo mwana hola. Ye pvanu kamdjaka humwone mahaya kahunu pia, sha pvaha mwawona pvwadja mndru ho dahoni, yadja yatsahe ndola. Ngapvo izo pia mtsozitria mbi hanyu na hindrini mzimenye. Shifuba, moro. Shifuba, moro. Izi wotsomenya, wotsomenya, wallahi lazim. Wotsondza, wotsotrendi, wotsoimenya, wallahi. Na pvala we mwanamshe aka pvala, tasha pvala wotsoenda mndru, kadja kahoneha, kadja tilwa manani, watsodjuha mndru amwandzo nalole, endo dahoni, hule dahoni wamrenge, basi, pvale majirani pvo waona wandja ye habu, ye ze roho zimenyeha, ze famiyi zimenyeha ze roho, wandisa. Pvala pvo mdzadze mndru pvaka handza dje mwana hola nambia hadisi, pvala mndru pvaka handza lole mwana ho, kamtrawo unafiki ne ze ndrabo. Ba nge pvanu mumwono kamdja nambia zo. Pvala ndapvo mwatsoona pvwadjamba mndru yaritukuzo dahoni hula ndzo arinike ba. Ngamtsungu andze ili mnimenyeleye. Ili mtre nkudi. Ili mdjuse paniki na hunu na. Ili tsifanyihe. Maudu mdje mnizinise ba na mashaka. Nye mwana atsoka pvanu. Ye kamtrawa ze ndrabo no unafiki. Wallahi lazimu wanafiki duniani pvanu. Munafiki. Fundi pveza wendzatru. Mdzadze Nafisa ngutowo ye hutuba ikao inu secret ndo nondo. Subhanallah. Mdzadze Nafisa we ngudo ndjibiza dja mdzadze Nafisa we. Subhanallah. Mdzadze Nafisa ngwelezo. Ngwambiyo wandru ka fa arsalatni dasisan. Hamba, Khadija kadjakana monano tsaula yena Muhammad itso tsi biashara. Sha kwatsina mba mwishilano tsaula mndru wadje. Mimi hanipveha agent secret. Hanipveha mndru nende natunde, jasisa, nende natunde, hamba ndini, ila Muhammad, baada an rajaa min ash-Sham, ghiraha min ash-Sham. Hamba baada ze biashara zahahe, zala ye Shami zahadja Maka, tsena ngu préciser wakati. Hamba wakati mdzadze Khadija, ze mali zahahe ne ze biashara yapveha wandru wende wazihule, pvoko Muhammad nde kina hakaiho, basi tsambilwe hadisi. Na apvo Muhammad haundri haharu hango ndo yafanye biashara iho. Mdzadze Khadija hanambiye hadisi hanipveha, natunde nidjuwe Muhammad namna hahe ne ze ndrongoo, eka ngena fikira za ulola, hau katsina, hau ngwandzo alole, hau katsu, ye dossier ilawa. Mdzadze Nafisa ngutowe dossier. Sha ilazimu ayitowe ili ze ndrongoo zike clair. Wanafiki watsudjenda wamba zindrwadji. Pvahe mdzadze Nafisa ngutowe dossier. Apvo kadjatowa secret la, yo ika secret obligatoire ayitowe. Hauka ngudjuwo wanafiki ngwadjo wambe zindji uka besi pvala waka wandzani besi idjao, si ngaridjulanao si wanadamu. Mdzadze Nafisa ngutowe secret uka mi nde narumwa. Nende nadjuwe ka pvala halola hau kadjalola, hau ngena fikira za ulola hau katsina. Basi hamba, fadhahabtu, tsendo ha Muhammadi, tsende tsimwambiya, ye pvanu kutswandza ulole. Muhammadi hanambiya, wanga mtafsirisha ile ntsi djo nenda haku, hamba Muhammadi hanambiya ukana, Katsina fikira za ulola, hoka katsina mwaye, katsina djau. Mimi ndami nampropose namwambia, engono dje kaulola Khadija. Pvahe Muhammad anambia ukana, mi tsina mahadisi yangu mi naye na ndrongo djizo za ulola. Mi ngamfanyo hazi ya biashara. Sha mi ndjaparo hadisi mi naye ndrongo djizo, wala ntsina mtsengele wangu mi naye yamba ndrongo. Pvahe mdzadze Nafisa amba, mi ndami nambia Muhammadi, eka tsende tsimwambia Nafisa hakubali neze twabia zahaho ne comportement. Ye ngono dje, Muhammad amba kapvatsi tabu, sha mi ndjahuruma, sha eka uono kayo ndjema kapvatsi tabu. Mdzadze Nafisa hendelea ngwelezo, hamba Muhammadi hakubali. Tsende tsambia Khadija, pvahe Khadija hakubali. Khadija hanipveha, ohahe mwananya mbaba hahe yadwambwa Amru bnul Asadi. Basi, tsende tsitundu, nangale mba ndrongo yako yandza, ili yadjuwe, yamwambiye hadisi, marahaba bo mdzadze Nafisa. Mdzadze Nafisa ngutowe dossier, hamba mi nde napvehwa, ohahe mwananya mbaba wa Khadija, wambwa Amru bnul Asadi. Nende natunde mba ndrongo yadjo ufanyiliwa ne mwana hahe, yadjibiwe, eka hambiwe ndola yakubali, yatsidjodja hamenye, ba ngodjo nyi wandru wa Maka, nyi wandru wa makabaila wa manotable, ye mndru wotso inge pvanu ngudjo zamba, wo inde mwananya mbaba he Amru bnul Asadi, mhadjuha, izo kweli ngamzishuhudiyo, huzishuhudia, mdzadze Nafisa ngutsaho ushahidi, huzishuhudia, hamba tsizishuhudia. Hamba mdzadze Nafisa tsendo hahe, tsende tsimlaulia, tsimuzisa ze ndrongo yako uzandza, kadjadjuwe mana nako muzisa. Na zila pia ngamlekezizo, e mwandzani wangu Khadija. E mwandzani wangu Khadija, yaundre mndrumme wa sheo, na adabu, na mastehi. Hamba tsidja ohahe mwananya mbaba he. Tsidja tsimlaulia, tsimhadisiza, ndjamwambia za ndola, tsimuzisa, ye pvanu ze ndrongo zilo ho itswani haho, wadjo djibwa nizo indrini bo mbaba. Pvahe wola Amru ngunambiyo, ye Nafisa ngoni hurende, kowe mwandzani wa Khadija, yeza djiri ndri. Ye udjo shinda unifanyile mba ndrongo indri. Hamba ashe mi tsitadjisha, tsidjo huzisa mba ndrongo ka, ye pvanu mba ndrongo wadjo djibwa niyo bo mbaba, ufanyiliwa ni mwandzani au mwana hindri. Hamba tsende tsitsaha wola mbaba wahe mwandzani wangu Khadija, tsimlaula tsimuzisa. Ili ni yadjo ukubali, ile mwandzani wangu, yahundre mndrumme ya mwandzao. Oh la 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 la. Nafisa wewe. No, ngodjo ka huntowa matsozi bo Nafisa. Mdzadze Nafisa we mwandzani wa kweli swafi. No. Namumtiniye j'aime, mumrende hommage. No, namumnike honneur spécial mdzadze Khadija. Pvanu hata zinu zaka upangwa ye mbaba wa Khadija, zinu pia huzipviri. Badi mwandzani mwema kweli wema. Badi mwandzani mwema raha. Badi mwandzani mwema raha. Mwandzani mwema raha. Lo, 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 lo. No. Ha. Duniani pvanu ngapvo wanadamu wa kweli. Duniani pvanu ngapvo wanadamu wa roho ndjema. Ha, ina mne duna yamenyeha na wa roho mbi. Duniani pvanu kweli waka wanadamu wa roho ndjema. Ha. No. Subhanallah. Ha. سبحان الله العظيم، سبحان الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله العظيم، سبحان الله. Mdzadze Nafisa ngurambiyo. Ngwambiyo wala wandru. Ukana فأرسلت، yani فذهبت إلى عمها. Ngwelezo. Hamba tsende. Hamba tsende oha mbaba hahe. Tsende tsimhadisiza. Na Khadija katsudjuwe hadisi. Hamba Khadija ra katsudjuwa mba ndrongo. Tsende oha mbaba hahe randzi. Nende nadjuwe, emba ndrongo ridjo humfanyiliya, hata yakubali ye ndola. Ena mna ridjo umweleza hata yashinde yakubali, nwe mwandzani wangu, yatsitabihe roho, uka ngwandzo mwanamme fulani mlole mbaba hahe nda haraya. Hauka Khadija, mbaba hahe ye haraya, kana ukubali ndola, hauka Khadija mndru wa malezi. Isha mdzadze Nafisa. Hamba hauka Khadija ye mndru wa malezi, ye mndru wa adabu, ye mndru wa mastehi, yeka mbaba hahe haraya, kana utrafidjo uka ngondo yatsahe mndru amloze, sha pvo ngudjo amba pvo bahi. Nami ntswandze mwandzani wangu roho itabihe, tsende oha mbaba hahe, tsende tsimlauliya tsimuzisa, yemba ndrongo ya duniani wadjo djibwa niyo hindri, yadjo udjibiza hindri, pvoko mndru ye unika, hudjo ona maha unike dunia kamili, haina yadjo hwambiya hudjo kubali bo mbaba. Ola mbaba, mwananya mbaba Khadija, Amr ibn Asad, hamwambia mdzadze Nafisa uka, emba ndrongo ilo duniani pvanu, mndru adjo nifanyiliyayo, yantsahe ndrongo nitsi harahe, nde mndru yadjo nirenda djo wa Maka. Yo hama ndela wambilwa ishi Komori nungu amba ukana, nde mndru yadjo nikazo mharuma, nde shikazidja. Amba uka nde mndru yadjo nikaza mharuma. Yanifanyile mashuhuli mahu mdjini hunu, nikedje mabani hangu, watsido nideya ho marengweni, uka hari ndja walisa mba hindru. Nde, ye shingazidja mndru ambe keli, ye shimaore, mndru atso nifanyiliya ndrolo na mazaraka na djau na djau. Pvahe wola hamba, ye ka mndru hanifanyile sheo sha Maka, hanipvaza ye nkame ya Maka, ya ho ufaume wa Maka. Hauka pvo ngodjo ke nkame yo eka mndru apvaziwa yapvo wa Maka waulisiwa mba hindru. Shile mrele wendru, wakati ya ho ujinga uwo. Pvanu tsi ndo ka hwende upvaziwa yo bahi, la, eka hupvaziwa yo. Hudja ho tengweni, huone hauka hupvaziwa, uhambilwa uka wola mndru hasa hanomewa. Hasa ngeno wandru womuhimiliya. Hasa ngeno wahumfanyiliya. Hasa hatukuziwa, ya wapvasa hadjo tengweni, wandru ukaza usiku, watsindzwa ngamiya na mbuzi, wapviwa, wandru wanikwa wale. Nde ngwanikwa wale. Eka upvazwe nkame iyo, yapvo ngonisoka husahu, yani, nguwende ho tengweni, ayi, fulana sa ngwandzo yalise omdji wa Maka. Hasa nge shefu. Nde ila shingazidja wadungu amba ukana, hapvehe ndrume. Bese ngamwelewo ndro. Shingazidja ulaguwa apveha ndrume. Pvala rahe ndola kadjafanyiwa la kudjenda daho nshambilwa hapvehe ndrume. Yani, nde alama ya huonesa uka emndru wo hatsaha, yalole usiku fulani, yafanye mashuhuli usiku fulani, tsidji madjilisi ngadjoka usiku fulani, yende dabdelo kamba, hasa hapveha ye ndrume. Ndiyo. Basi eka upvazwe nkame yapvo wakati uwo wa kijinga, yapvo nisoka, husaho niso wa Maka, ngwandzo wende waliso wa Maka, maele ndrondrondro, ye malaho. Kati ya ujinga uwo ne fidjo isho. Pvahe hamwambia, yebo mbaba wa Khadija. Hauka wali mwana mbaba, Amru, hauka mbaba hambwa Khuwailid ibn al-Asad. Woyi hambwa Amru ibn al-Asad. E udjo handza ndrongo indri. Ihudjibize. Ihudjibize. Pvahe wola Amru hamba, emba ndrongo nadjo djibiwa indjibize. Indjibize, eka ntsoundra wandru wanishindi wanifanyile sheo sha Maka, tsipvazwa ye nkame ya Maka ya dhahabu. Wandru wa Maka waliswa maele hata na mbuzi na mbe wadjibiwa, ngami shefu harumwa emazefu wa Maka, uka mali ngasina sha, ye sheo isho raha. Amba, eka uhundru, amba ntsona mba ndrongo, amba, ngodjo parisa ye neema yi. Ola mbaba mbabo, iyo nde pvedjo ka unifanyiliya. Hadija kadjadjo shinda, ngodjo ngena mali sha zila za biashara, ngufanye ze famille ni mndru ne. Nafisa amba, mi natomani zo ngodjo enda hata uzihundre. Pvo ntsoka djani ula uliye kwezi. Nafisa haroha. Yapvo yaroha hafanya. Hende hatsaha mndru yakana ye nkame ila. Nde ila nkame, yapvo iyo nge huzwao ya mali ndji. Hende hatsaha mndru loniyo. Hende hadjitara hani. Kadjenda mbiya Khadija ya hule. Khadija ulo ne mapesa. Mdzadze Nafisa hende hadjitara hani. No, badi mwandzani mwema kweli. Hende hadjitara hani yeye. Hende handiye mndru ka, ngondjuo mi Nafisa. Ni mndru niko udjulwa pvanu. Mi tsi tajiri sha ngondjuo. Inu nge fora linga. Inu nge fumbe ndu fulani. Inga wena sa, inde yabaki pvanu mpaka wandru wende zentsi za Shami, wende wahule, ngodjuo Maka hunu, senda rihulu ezindru izo harimwa zentsi za Jordan na Libayo. Halafu yabaki nda inu. Hamba, ni hentsi zeyo. Bo Nafi. Inu ngodjo ka ushinda wihule nda, inu ngandzo mapesa. Hamba ni hentsi zeyo. Bo Nafi. Hamba ngamtsoraha hane nyumba hangu. Ne ardhwi ya hangu. Ne shiunga sha hangu. Eka ndja ilipva, ngodjo renge nyumba, urenge shiunga. La, la, la. Quel ami là. Badi mwandzani mwema udjibiza roho. Mngu narinike wandzani wema wanu. Mngu narinike wandzani wema wanu. Wadjo udjitara hani hasibabu ndawe bo mwanadamu. Mwandzani adjitara hani. Yani, rahani c'est quoi? Ça veut dire rahani, mndru kasidjuwa rahani, ça veut dire c'est comme garantie. Mndru asirenga comme marque, be usihantsi shitru garantie. Shingazidja uparwa rahani, shiarabu rihani, au rahani, yo rahani. Mndru asihantsi zintru garantie, yo ndambo isilagu rahani, yani garantie, rahani. Mauri, usirenga marque, uhentsi dhahabu pvale. Ika uregeza marque, utsopvolwa dhahabu yaho. Au usilisha nyumba, Après, uvwa le gari. Ika kwalipva gari, watsorenga nyumba yaho. Yo nde yiro rahani. Yo nde parwa wo hindrini, yani garantie. Yani rahani, we hontsi. Nafisa hende hambiye yakane ye nkame. Hayihantsi rahani ye nyumba yahahe yeye. Nemba arudhi yahahe. Nemba shiunga yadwenda yelima yeliso wana. Nemba shiunga yadohenda yelima yelisa o wana. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.